Todo el mundo conoce a José Mercé como una de esas voces que no necesitan presentación, una voz de Jerez, una voz de barrio, una voz que parece salir de una puerta antigua abierta al amanecer, con olor a madera, a taberna, a iglesia, a familia, a pena escondida y a alegría que se defiende con uñas y dientes. Pero muy poca gente entiende lo que hay detrás de esa voz. Porque José Mercé no ha sido solo un cantaor famoso. No ha sido únicamente el artista que llevó el flamenco a públicos que, quizá, jamás se habrían sentado a escuchar una seguirilla o una bulería. No ha sido solo el hombre de la melena blanca, la sonrisa pícara y esa manera tan suya de decir las cosas, como si hablara desde una esquina de Jerez y al mismo tiempo desde el centro del mundo. Detrás de José Mercé hay una historia más honda, una historia de raíz, de orgullo, de oficio, pero también de pérdida. Y ahí está la contradicción que duele. ¿Cómo puede un hombre cantar con tanta luz si ha conocido una oscuridad tan grande? ¿Cómo puede alguien subir al escenario, recibir aplausos, vender discos, llenar teatros, sonreír en televisión, cuando dentro lleva una ausencia que no se va nunca? ¿Qué precio paga un artista cuando convierte su dolor en arte, pero no deja por eso de ser un padre, un marido, un hombre vulnerable? Durante años se habló de José Mercé como un innovador, como un purista, como un rebelde dentro del flamenco, incluso como alguien difícil de encasillar. Muchos se preguntaban si ese carácter tan frontal venía del orgullo, de la edad, de la defensa del cante, o de algo mucho más profundo. Y quizá la respuesta no está en una polémica, quizá está en una herida. Hoy vamos a mirar la vida de José Mercé no como una lista de premios, discos y fechas, sino como una historia humana, una historia en la que el éxito no borra la tragedia, y en la que cantar a veces no es actuar. A veces cantar es sobrevivir. José Mercé es de esos artistas a los que el público no solo escucha, lo reconoce. Y eso en el flamenco significa mucho, porque una cosa es tener voz, otra tener técnica, otra tener carrera, y otra muy distinta es que la gente, al oírte, sienta que hay verdad. Y Mercé tiene eso. Tiene esa verdad que no se aprende en una academia ni se fabrica en un estudio de grabación. Cuando canta, parece que no está interpretando una canción, sino recordando algo que ocurrió antes de que nosotros llegáramos. Su cante trae ecos de patios antiguos, de reuniones familiares, de noches largas, de gente que sabía sufrir sin hacer demasiado ruido. Durante décadas el público lo ha querido por muchas razones, por su voz poderosa, sí. Por su forma de acercar el flamenco a nuevas generaciones, también, pero sobre todo por una cosa más difícil de explicar. José Mercé consiguió que mucha gente que creía no entender el flamenco se sintiera dentro de él, y eso no lo logra cualquiera. En los años en que su carrera se abrió al gran público, hubo canciones que cruzaron una frontera invisible. De pronto el flamenco no era solo cosa de entendidos, de peñas, de festivales especializados o de quienes conocían los palos como quien conoce el árbol genealógico de su familia. De pronto el flamenco entraba en casas donde quizá antes sonaban otros géneros, y entraba sin pedir permiso, pero tampoco sin disfrazarse del todo. Mercé tenía esa habilidad. Podía acercarse a un público más amplio sin perder por completo el olor de su tierra. Eso le ganó amor, y también sospechas. Porque en el flamenco, como en casi todo lo que nace de una tradición profunda, cada paso hacia la popularidad suele mirarse con lupa. Si te quedas quieto, te llaman antiguo. Si te mueves, te dicen que te has vendido. Si eres puro, te encierran en un museo. Si experimentas, te preguntan si has traicionado la raíz. Y José Mercé caminó por ahí, por esa cuerda estrecha, durante años. En su época de mayor exposición, su imagen se volvió casi familiar. Ese pelo largo, esa voz rasgada pero limpia, esa manera de hablar con una mezcla de solemnidad y gracia jerezana. Podía ponerse serio hablando del cante y al minuto siguiente soltar una frase con humor, de esas que parecen poca cosa pero dejan la habitación sonriendo. Tenía duende, sí, pero también tenía calle. Para muchos fue la puerta de entrada al flamenco. Para otros fue el cantaor que demostró que la tradición no tenía por qué estar reñida con llenar escenarios, y para quienes venían siguiéndolo desde antes, seguía siendo aquel niño de Jerez que había crecido respirando música como otros respiran aire. Pero la imagen pública siempre es una máscara incompleta. El público ve al artista cuando canta, cuando saluda, cuando recibe un premio, cuando da una entrevista. Ve la parte iluminada, ve el traje, el micrófono, la ovación, pero no ve lo que pasa cuando se apagan las luces y el silencio de casa
pesa más que cualquier teatro. Y en José Mercé ese contraste es fundamental, porque cuanto más lo aplaudía la gente, más debía aprender a guardar dentro ciertas cosas. Cuanto más se convertía en símbolo, más difícil era permitirse ser simplemente un hombre roto. El público necesitaba al cantaor fuerte, al maestro, al embajador del flamenco. Pero la vida, que nunca pregunta si uno está de gira, le había puesto delante dolores que no se solucionan con aplausos. Y esa es la parte que vuelve su historia tan humana. José Mercé no nació en una casa donde el flamenco fuera una decoración. Nació en un lugar donde el flamenco era parte de la sangre. Su nombre real, José Soto Soto, ya lo coloca dentro de una genealogía. No hablamos de un artista que un día descubrió el flamenco como quien encuentra un libro olvidado. Él vino de ahí, de Jerez de la Frontera, del barrio de Santiago, de una familia gitana vinculada al cante, al compás, a esa manera de entender la vida en la que cantar no es un adorno, sino una forma de decir lo que no cabe en una conversación normal. Hay infancias que parecen pequeñas desde fuera, pero son enormes por dentro. La de José no fue la infancia de un niño rodeado de lujos ni de comodidades fabricadas para un futuro artista. Fue una infancia marcada por la tradición, por el barrio, por la familia, por voces mayores que seguramente él escuchaba sin comprender todavía que aquello le estaba formando el alma. Cuando un niño crece en un ambiente así, aprende antes el tono que las palabras. Aprende cuándo una alegría es verdadera y cuándo una pena se disimula. Aprende que el silencio también tiene compás. Su nombre artístico, Mercé, quedó unido a la Basílica de la Merced, donde cantó de niño. Y hay algo simbólico en eso. Antes de los escenarios grandes, antes de los discos, antes de los premios, estaba la voz de un niño resonando en un espacio sagrado. Una voz que todavía no sabía todo lo que tendría que cantar después. A veces el destino empieza así, sin hacer ruido. Uno imagina a ese niño mirando a los mayores, escuchando conversaciones que no eran del todo para él, observando cómo los adultos se medían por la forma de cantar, de estar, de aguantar. Porque el flamenco no solo enseña música, enseña carácter, te enseña a sostener una emoción hasta que se vuelva forma, te enseña a no llorar de cualquier manera, sino a convertir el llanto en algo que otros puedan sentir. Y eso, para un niño, puede ser una bendición, pero también una carga. Crecer rodeado de tradición significa que uno no empieza desde cero, pero también significa que carga con un apellido, con una expectativa, con una sombra larga. En la saga de Mercé había nombres importantes, voces admiradas, figuras que representaban mucho para el flamenco jerezano. Eso puede darte orgullo, claro, pero también puede ponerte una pregunta encima desde muy temprano. ¿Y tú? ¿Qué vas a hacer con todo esto que te han dejado? José Mercé tuvo que encontrar su propia voz dentro de una casa llena de ecos. No bastaba con cantar bien, había que cantar con verdad. No bastaba con llevar un apellido. Había que demostrar que ese apellido no era una postal, sino una responsabilidad. Y quizá por eso, desde joven, su manera de estar en el cante tuvo algo de firmeza, casi de terquedad. Esa terquedad que con los años algunos han confundido con dureza, pero que muchas veces no es más que fidelidad a lo que uno aprendió de niño. Porque antes de que el mundo lo aplaudiera, José Mercé ya traía algo muy suyo, una mezcla de raíz y hambre. Raíz para no olvidar de dónde venía, hambre para no quedarse encerrado en el lugar donde había nacido. Y esa mezcla, cuando aparece en un artista, puede abrir puertas enormes. La puerta definitiva se abrió pronto. José Mercé se marchó joven a Madrid, y eso no fue un simple cambio de ciudad. Para un muchacho de Jerez, llegar a Madrid en aquellos años era entrar en otro ritmo, otra luz, otra exigencia. Era pasar de la familiaridad del barrio al vértigo de una capital donde uno podía perderse o encontrarse para siempre. Madrid no te espera con los brazos abiertos solo porque tengas talento. Madrid te mira, te prueba, te pregunta, sin palabras, si de verdad eres capaz de aguantar. Y José Mercé aguantó. Grabó su primer disco muy joven, acompañado por guitarras que ya eran palabras mayores. Aquello no era una anécdota, era una señal. De pronto el niño que había cantado en Jerez empezaba a entrar en una historia más grande. No porque el destino se lo regalara, sino porque su voz traía algo que llamaba la atención. Luego llegó el trabajo con compañías, tablaos, escenarios, viajes, y entre esos nombres aparece uno decisivo, Antonio Gades.
Trabajar con Gades no era simplemente formar parte de un espectáculo, era entrar en una manera de llevar el arte español por el mundo, era entender que el flamenco podía subirse a escenarios internacionales sin pedir perdón por ser lo que era. Durante aquellos años Mercè aprendió el oficio desde dentro, aprendió la disciplina del escenario, aprendió que el arte no es solo inspiración, sino repetición, cansancio, carretera, espera, función, hotel, ensayo, otra vez función. Aprendió a cantar para el baile, a escuchar el cuerpo de otros artistas, a sostener una escena sin ponerse siempre en el centro. Y eso moldea mucho a un cantaor. Porque acompañar baile enseña humildad. Te obliga a mirar, a respirar con otro, a entender que el cante no siempre manda, a veces sostiene. Y quizá de ahí viene también esa capacidad de Mercè para ser grande sin perder del todo el sentido de lo colectivo. Él no nació para cantar en una burbuja, nació dentro de una comunidad artística donde cada palma, cada gesto, cada mirada podía cambiar el aire. Pero toda puerta que se abre trae otra pregunta. Cuando un artista sale del círculo íntimo y empieza a caminar hacia públicos más grandes, aparece el precio. Al principio el precio parece pequeño, menos tiempo en casa, más viajes, más responsabilidad. Luego crece, menos intimidad, más expectativas, más gente opinando. Y después, si el éxito se vuelve enorme, el precio ya no se ve desde fuera, se siente por dentro. Para José Mercè, el éxito grande no llegó como una explosión de juventud, sino como una consagración madurada. Y quizá por eso tuvo un peso distinto. Cuando discos como Del Amanecer y después Aire conectaron con el público masivo, no estábamos ante un principiante deslumbrado por el escaparate, estábamos ante un cantaor que venía de mucho camino, de mucha tabla, de mucho saber. Pero precisamente por eso el impacto fue más profundo. El mundo se le abrió de otra manera. De repente su voz estaba en más casas, sus canciones cruzaban generaciones, el flamenco que él defendía, transformaba y acercaba, empezaba a sonar donde antes no sonaba. Eso era hermoso, pero también peligroso, porque cuando un artista se vuelve popular, mucha gente empieza a creer que le pertenece. Y no, ningún artista pertenece al público por completo. Mercè tenía que seguir siendo fiel a su raíz, pero también responder a una industria que le pedía continuidad. Tenía que emocionar a los flamencos de toda la vida y al mismo tiempo no cerrar la puerta a quienes llegaban nuevos. Tenía que innovar sin desvirtuar. Tenía que ser de Jerez y ser del mundo. Tenía que ser memoria y presente. Menuda faena. Y perdón por decirlo así, pero es que a veces la fama no viene con manual de instrucciones. El éxito le dio reconocimiento, premios, cariño y una posición única. Pero también le robó algo que no siempre se menciona: la posibilidad de fallar en silencio. Cuando una persona común atraviesa un mal día, puede esconderse. Cuando un artista como José Mercè atraviesa una tormenta, muchas veces tiene que salir a cantar igual. Y aquí está el centro emocional de su historia. Porque mientras el público veía al cantaor triunfando, José Mercè era también un hombre de familia, un marido, un padre, alguien que en casa no era la leyenda viva del flamenco, sino José. Y la vida privada, esa que no se puede resolver con titulares, tenía sus propias heridas. La mayor de todas fue la pérdida de su hijo Curro. Hay dolores que el lenguaje no alcanza. Uno puede decir: murió su hijo, puede añadir que tenía 14 años, puede explicar que padecía una dolencia congénita del corazón, pero ninguna frase llega al fondo de lo que significa para un padre enterrar a un hijo. No hay premio que compense eso, no hay ovación que lo tape, no hay gira que distraiga del todo. La muerte de un hijo no se supera como se supera un mal momento, se aprende a vivir alrededor de ella. Y José Mercè ha vivido alrededor de esa ausencia. Curro no se convirtió en un recuerdo cualquiera, se convirtió en una presencia invisible, de esas que acompañan cada cumpleaños, cada foto familiar, cada silencio largo. La familia siguió adelante, como siguen adelante las familias que no tienen otra opción, pero seguir adelante no significa dejar atrás. A veces significa llevar contigo aquello que ya no puedes abrazar. El propio título de la canción dedicada a Curro lo dice todo: jamás desaparece lo que nunca parte. Es una frase sencilla, pero contiene un mundo. Porque hay personas que se van físicamente y sin embargo no terminan de irse. Siguen en una forma de mirar, en un nombre que se repite, en un nieto que recuerda al ausente, en una canción que duele y cura al mismo tiempo.
Y cuando Mercé canta esa idea, no está construyendo un drama para vender discos, está diciendo una verdad íntima con la única herramienta que conoce desde niño, el cante. Ahí el artista y el padre se confunden. Y quizá esa es la tragedia más profunda, que su don, el mismo don que lo hizo famoso, se convirtió también en el lugar donde tenía que depositar su pena. Porque cantar el dolor no lo elimina, solo le da una forma, y a veces darle forma a una herida permite respirar, pero también obliga a tocarla una y otra vez. Pensemos por un momento en lo que significa subir al escenario después de una pérdida así. El público llega con ilusión, ha comprado una entrada, quiere emoción, quiere arte, quiere escuchar esa voz que le ha acompañado durante años. Y el artista sale, saluda, se coloca frente al micrófono, respira y canta. Desde fuera parece fortaleza, desde dentro quizás sea otra cosa, una manera de no derrumbarse. El flamenco entiende muy bien esa contradicción. El flamenco no le tiene miedo al dolor, no lo esconde debajo de una alfombra brillante, lo mira de frente, lo acompasa, lo convierte en quejío. Por eso la historia de José Mercé no se puede contar separando su vida de su arte. En él, como en tantos grandes cantaores, lo vivido acaba entrando en la voz, aunque uno no lo anuncie. A veces, incluso cuando canta una alegría, uno siente que hay una sombra detrás. No una sombra amarga, sino humana. Y esa humanidad es lo que lo hace grande. En el amor, José Mercé encontró una de sus columnas más importantes, Mercedes. La historia de ambos tiene algo de esas historias antiguas que hoy parecen casi imposibles. Se conocieron siendo muy jóvenes, cuando él todavía era un muchacho, y con el paso de los años Mercedes se convirtió en su compañera, en su refugio, en esa presencia discreta que no necesita estar bajo los focos para sostener una vida entera. Eso también merece ser contado con cuidado, porque en las biografías de artistas famosos se habla mucho de amantes, rupturas, escándalos y titulares. Parece que el amor solo interesa cuando se rompe, pero hay amores que no hacen ruido porque están ocupados, resistiendo. Amores que no se exhiben demasiado porque no necesitan convencer a nadie. Amores que no aparecen en grandes portadas, pero están ahí cuando el teatro se vacía. Mercedes ha sido para Mercé algo más que una esposa. En sus propias palabras, la ha definido como guía, como luz, como compañera que lo ha aguantado mucho. Y esa última expresión, dicha con su gracia, contiene una verdad enorme. Porque convivir con un artista no siempre es fácil. Hay ausencias, horarios extraños, cambios de ánimo, viajes, presiones, silencios. Y cuando además la vida golpea con una pérdida tan grande como la de un hijo, la pareja no solo comparte amor, comparte supervivencia. Tuvieron 3 hijos, Curro, Desiré y O'Hara. Y esa familia, con sus alegrías y heridas, nos muestra al José Mercé menos público. El hombre que no vive únicamente para el escenario, el padre que ha tenido que sostener el recuerdo de un hijo ausente y al mismo tiempo seguir acompañando la vida de sus hijas. El abuelo que ve llegar nuevas generaciones y entiende que la vida, incluso después del golpe más cruel, insiste en abrir ventanas. Hay algo muy flamenco en eso. La vida sale, no porque uno olvide, no porque el dolor desaparezca. Sale porque la vida tiene esa manía, a veces hermosa y a veces casi insolente, de empujar desde abajo. Sale en una risa inesperada, sale en una comida familiar, sale en el nombre de un nieto, sale en una canción que al principio no se puede cantar sin romperse y luego se canta con una serenidad nueva. Pero no confundamos serenidad con ausencia de dolor. José Mercé no es un hombre sin heridas, es un hombre que ha aprendido a caminar con ellas, y ahí está la diferencia. Su vida familiar también nos ayuda a entender por qué su figura pública tiene una mezcla tan particular de orgullo y ternura. Hay artistas que, cuando envejecen, se endurecen, otros se vuelven caricatura de sí mismos. Mercé, en cambio, parece haberse vuelto más directo, más consciente de lo que importa, más dispuesto a decir las cosas sin demasiadas vueltas. Y eso lo ha metido en debates, sobre todo cuando habla del flamenco. Durante años muchos lo han visto como un puente entre la tradición y el público masivo, pero al mismo tiempo él ha defendido con fuerza que no todo lo que lleva un eco flamenco debe llamarse flamenco. Esa postura, en tiempos de mezclas, modas y etiquetas rápidas, ha generado reacciones. La prensa especuló más de una vez sobre si Mercé estaba siendo demasiado duro con nuevas generaciones
o si simplemente estaba protegiendo una tradición que conoce desde dentro. Nunca quedó del todo claro para todos, porque en el fondo la discusión no es solo musical, es emocional. ¿Qué pasa cuando un artista que abrió puertas siente que otros cruzan esas puertas sin respetar del todo la casa? ¿Qué pasa cuando alguien que innovó desde la raíz observa que la palabra flamenco se usa a veces como adorno, como perfume, como estrategia de mercado? ¿Dónde termina la evolución y dónde empieza la confusión? José Mercé ha estado en el centro de esa pregunta. Y aquí conviene ser justos. Él no ha sido un cantaor encerrado en una urna de cristal. No ha vivido diciendo que todo tiempo pasado fue mejor y que cualquier cambio es pecado. Su propia carrera demuestra lo contrario. Se atrevió con versiones, con arreglos, con discos que ampliaron públicos, con una forma de cantar que acercó lo hondo a oyentes que quizá venían del pop. Por eso la etiqueta de purista cerrado se queda corta. Pero tampoco es un artista que acepte cualquier cosa. Para él el flamenco tiene una raíz que no se puede falsificar. Puede crecer, sí. Puede dialogar con otros géneros, puede vestirse de otra manera. Pero si pierde el corazón, si pierde el compás interior, si pierde la verdad del cante, entonces tal vez ya sea otra cosa. Y no pasa nada porque sea otra cosa. Lo que a Mercé parece dolerle es que se confundan los nombres. Esta postura ha sido interpretada de muchas maneras. Algunos la ven como defensa necesaria, otros como resistencia generacional. Algunos titulares, como suele ocurrir, redujeron matices a frases fuertes, y cuando un artista de su edad, con su historia y su carácter, habla claro, el ruido mediático puede convertir una reflexión en una pelea. Pero la verdad, como suele pasar, no es tan simple como lo que se cuenta, porque detrás de esa defensa del flamenco hay un hombre que ha vivido el cante desde niño, no como marca, no como moda, no como tendencia digital. Lo ha vivido como familia, como barrio, como oración, como llanto, como fiesta, como trabajo. Para él, el flamenco no es un traje que uno se pone, es una manera de estar en el mundo. Por eso quizás se indigna, no por ego, no solo por nostalgia, sino porque sabe lo que costó que esa música sobreviviera, dignificarse, salir de rincones donde a veces fue mirada por encima del hombro, llegar a teatros grandes sin perder su nombre. Hay una frase que podría resumir su conflicto. José Mercé abrió ventanas para que entrara aire, pero no quería que el viento arrancara las paredes. Y eso es muy distinto. En su etapa madura, esta tensión se ha vuelto aún más visible. Por un lado está el Mercé, que sigue cantando, que sigue llenando espacios, que sigue defendiendo que el flamenco tiene futuro. Por otro, está el hombre que mira hacia atrás y sabe que no todo lo vivido cabe en una entrevista, que hay pérdidas que no se explican, que hay logros que no consuelan del todo, que hay aplausos que llegan tarde para ciertas heridas. A los 71 años, José Mercé no parece un artista retirado de la vida. Al contrario, sigue hablando, cantando, presentándose ante el público con esa mezcla de veteranía y hambre que tienen los artistas que no se resignan a convertirse en estatua, pero su presente tiene otro color. Ya no es el joven que busca un sitio, ya no es solo el cantaor que conquista al gran público. Ahora es un hombre que mira su propia historia y de alguna manera la canta como quien ordena una casa llena de recuerdos. El Oripandó tuvo ese carácter de obra biográfica, de viaje íntimo, de amanecer después de la oscuridad. Y no es casual que en esa etapa aparezca con tanta fuerza la necesidad de hablar de Curro, de Mercedes, de las raíces, de lo vivido. Hay edades en las que uno ya no quiere demostrar tanto, quiere decir la verdad antes de que sea tarde. Y Mercé parece estar en ese punto, no en el sentido triste de despedida, sino en el sentido profundo de balance, como quien dice, esto soy, esto me dolió, esto me sostuvo, esto me queda. Su regreso a escenarios importantes de Jerez, su vínculo permanente con el barrio de Santiago, su devoción por lo suyo, todo eso compone una imagen poderosa. José Mercé puede haber cantado en muchos lugares, puede haber recibido premios, puede haber sido reconocido como figura esencial del flamenco, pero hay un pedazo de él que sigue siendo de Jerez. Y no de Jerez como postal turística, sino de ese Jerez íntimo, donde la identidad no se proclama, se respira. Cuando un artista vuelve a su tierra después de tantos años de carrera, no vuelve igual. Vuelve con los fantasmas, con los amigos que ya no están, con los familiares que faltan, con las calles que parecen más pequeñas y al mismo tiempo más grandes.
Vuelve sabiendo que el niño que salió de allí todavía lo mira desde alguna esquina. Y quizá por eso emociona verlo cantar ahora. Porque su voz ya no trae solo potencia, trae memoria. La memoria de una familia flamenca. La memoria de escenarios recorridos. La memoria de una España que cambió mientras él seguía cantando. La memoria de un hijo que no desaparece. La memoria de una mujer que ha estado ahí. La memoria de un arte que ha tenido que pelear para no ser reducido a tópico. José Mercé a estas alturas no necesita convencer a nadie de que sabe cantar. Lo que hace es algo más difícil, recordarnos por qué el cante importa. Importa porque hay cosas que no se pueden decir de otra manera. Importa porque una voz puede llevar dentro a los que se fueron. Importa porque el arte, cuando es verdadero, no decora la vida, la atraviesa. Y aquí volvemos al principio. La tragedia de José Mercé no es solo haber perdido a su hijo Curro, aunque esa sea una herida inmensa, quizá la más profunda. Tampoco es simplemente haber tenido que soportar críticas, malentendidos o el peso de una carrera larga. La tragedia más silenciosa es haber tenido que seguir siendo voz para otros cuando por dentro también necesitaba silencio. Porque el mundo aplaude al artista que transforma el dolor en belleza, pero pocas veces se pregunta cuánto le cuesta. Pocas veces piensa en lo que sucede después del concierto, cuando la gente se va, cuando el camerino se vacía, cuando el traje queda colgado y el hombre vuelve a encontrarse con sus recuerdos. Ahí no hay focos, ahí no hay palmas, ahí no hay titulares. Ahí queda José, con su historia, con su familia, con sus ausencias, con sus muertos queridos y sus vivos amados. Y quizá por eso su voz nos sigue conmoviendo. Porque no canta desde la perfección, canta desde la vida. Desde una vida con orgullo, con contradicciones, con humor, con carácter, con pérdidas que no se borran y con una fe casi testaruda en que siempre puede amanecer otra vez. A los 71 años, José Mercé no es solo una leyenda del flamenco, es un recordatorio. Un recordatorio de que la raíz importa, de que innovar no significa olvidar, de que amar a alguien durante toda una vida también es una forma de arte, de que perder a un hijo rompe algo que ya nunca vuelve a quedar igual, y de que hay personas que, aún rotas, encuentran la manera de seguir cantando sin mentir. Quizá por eso cuando lo escuchamos no oímos únicamente una canción. Oímos a un niño de Jerez. Oímos a un padre. Oímos a un marido agradecido. Oímos a un hombre que ha discutido con su tiempo porque ama demasiado lo que heredó. Oímos a alguien que convirtió su pena en una puerta para que otros pudieran entrar y reconocerse. Y esa es la grandeza de José Mercé. No haber cantado como si no le doliera nada, sino haber cantado sabiendo que le dolía, y aún así entregar belleza. Así que la próxima vez que escuchemos su voz quizá convenga hacerlo un poco más despacio, sin prisa, sin quedarnos solo en la melodía, porque detrás de ese quejío hay una vida entera, y detrás de esa vida hay una frase que parece escrita para él. Jamás desaparece lo que nunca parte. Si esta historia te ha tocado el corazón, deja un comentario con el recuerdo, la canción o el momento de José Mercé que más te emociona, y si te gustan estas historias contadas con respeto, con alma y sin prisas, acompáñanos en el canal. Suscríbete, porque todavía quedan muchas vidas por mirar, no desde el ruido, sino desde lo que de verdad permanece. Porque a veces la verdadera tragedia no es perder los aplausos, sino descubrir todo lo que uno tuvo que callar mientras el mundo seguía aplaudiendo.